Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ awˬ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ngaˬ geh lo March ha pa 30 nyi, suhˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ 7 miˬ niꞈ gaˬ peuˬ le ngaˬ geh awˬ hk'e. Yaꞈ nyi kaꞈ awˬ yanˇ g'a taˍ ve hk'e le le, awˬ lawˉ peu teˇ taw hk'e G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ a le. Nyiˇ taw teˇ taw k'o hk'e leh, chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ Iˍraˍ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ caˉ hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le k'oˆ ve leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawˉ peu Liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ g'aw shaˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ kaꞈ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ laˇ ve k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te laˇ ve hk'e, te laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ te tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ te maˍ laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka naˉ 14, 15 hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi teˇ suhˉ kaꞈ ma lehˬ, ngaˬ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui peuˬ aˉ htaˇ 2000 hk'awꞈ hk'e htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh le hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve htaꞈ maˍ taˉ sheˍ taˉ la ve yoˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, chaw chawˇ chaw hk'aˬ hk'e te leh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ tuˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ la ve Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ taˉ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, hpu taˇ suhˉ taˇ taˇ tuˬ ve awˬ lawn a taˍ leh chaw chawˇ chaw ga daꞈ tuˬ haꞈ daꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ la ve le. Hk'e k'o, yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ le, yawˇ chaw yaˇ ve hk'e liˇ hkanˍ yuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve a pa taw leh yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo shu dawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve Liꞈ hpu hk'aw cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh sheˍ htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ, awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ htaˇ le yawˇ a shaꞈ teꞈ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh na laˬ chehˇ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ ve teˇ suhˉ nyi suhˉ htaˇ chi peuˬ aˉ ve suhˉ nyi k'o hk'e leh le ngaˬ hui teˇ kaˬ le le lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laˬ ehˉ htaꞈ tcuh leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, Sunday school yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ ha te maˍ ve yoˬ le. Dawˇ nawˇ ve laˇ oˍ ve k'o, tcuhˉ peuˬ k'aˉ awˬ nyi, tcuhˉ peuˬ k'aˉ suhˉ nyi naˍ k'oˆ a ve law le, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o Palm Sunday k'oˆ ve le. Maˇ hkawˇ k'o ตะลุยแคะ ตะนิงกะนุย niˆ k'oˆ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ la htaˇ le, chi tcuhˉ peuˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˆ leh awˬ hk'e hk'aw piˇ leh hk'e oˇ hk'e kaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'o le yawˇ hui bawˆ daꞈ chehˇ a, bawˆ daꞈ chehˇ a k'oˆ kaꞈ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh laꞈ ka taˆ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ma yawˇ hui liꞈ hkawˇ k'a leh teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ oˇ hk'e te chi tehˆ e ve naˉ ne le, oˇ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ le. Awˬ ha hk'awꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui teˇ g'aˇ awˬ ha te leh naˉ ne le laꞈ ka hk'oˆ a, laꞈ ka hk'e le taˆ leh awˬ hk'e awˬ ha te maˍ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ le chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ te k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laˬ ehˉ tcuh leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw laˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ lawn lonˉ awˬ nyi ma cawˬ ve le. Teˇ ma ngaˬ peuˬ aˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ maˍ hk'a shuˍ piˉ laˬ ehˉ chi awˬ hk'e awˬ suhˉ hpehꞈ ve le. Shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tcuhˇ jaw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'oˆ tcuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve le, hpeˆ dawˇ ve, g'euˆ hpaw e ve, oˇ hk'e maˇ cawˬ. Oˇ hk'e, hk'e k'o piˉ laˬ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh oˇ ve to nuˇ to shaˆ hk'aw shu aꞈ kehˉ k'aˍ ve ceˇ. Henˇ yuˬ maˇ g'a puiˉ ve naˉ ne le. Oˇ hk'e ve hk'e k'o hk'e, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ceˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'oˆ tcuhˇ ve, hk'e k'o piˉ laˬ ehˉ chi oˇ ve iˉ mvuhˇ k'o jawˇmawˇ teˇ hpaˍ tcuhˇ leh maꞈ bawˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ piˉ laˬ ehˉ chi ngehˇ chaˇ cheˇ k'oˆ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ kaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, Piˉlaꞈ ehˉ aꞈ shu yehˇ maˇ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ hk'aw gaˬ k'o yehˇ g'a ve hk'a shuˍ, nawˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon k'o G'uiˬsha yehˇ g'a-oˬ k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e k'o, nawˬ G'uiˬsha yehˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ sha hpawˇ cawˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te puiˉ kaꞈ le, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon te g'a ve k'oˆ ve hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ k'ai leh awˬ, Piˉlaꞈ ehˉ hpeh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hpeh laˆ k'oˆ ve le. Yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve hkawˇ aꞈ na leh awˬ, saˍ laꞈ-oˬ naˉ ne le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ aꞈ yawˇ hui ve Raˍbiˆ saˍ laꞈ lonˉ tehꞈ shuˍ ve leh le, nawˬ ngaˬ teꞈ tsuhˇ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ-a k'o, a meuꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ piˇ la naˍ, chi hk'e oˇ hk'e maˇ k'oˆ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ tawˇ hkawˇ na yuˬ leh te ve le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la tuˬ ve awˬ pon yawˇ huˉ nehˬ htaꞈ yehˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi yawˇ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ k'o, nehˉ hui k'oˆ haˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ ceˇ caˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ maˇ te tuˬ G'uiˬsha awˬ veu piˇ-a laˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi hk'e maˇ te gaˇ, oˇ hk'e maˇ te gaˇ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ yeˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Sunday school saˍ laꞈ maˇ te maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hoˉ naˬ te tcuh laˇ ve maˇ k'oˆ, nehˬ siˉ ve hk'awꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hpawehˇ choˇ maˇ k'oˆ, nawˬ aꞈ keu daꞈ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve co ha laꞈ shawˍ hk'a shuˍ G'uiˬsha nawˬ aꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la tuˬ ve awˬ pon yehˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ oˇ ve le henˇ yuˬ tuˬ g'a ve yoˬ le. Chi hk'e k'o, peuˬ aˉ ve 12 suhˉ maˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ na le. Suhˉ nyi htaˇ Yeˍsuˆ te taˉ ve awˬ lawn, hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ te taˉ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ taˉ peuˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e suhˉ peuˬ shehˆ nyi, suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ te taˉ ve awˬ lawn leh, awˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi leh awˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ maˇ hkanˍ suh sheˍ htaˇ te taˉ k'ai taˉ ve awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na shaˍ le. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo, suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ chi awˬ hk'e leh le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ ceuˬ ceh te aˉ ve law le. Chi hkehꞈ tuˬ a naˍ gu na-e leh awˬ k'ai na la paˍ oˇ ve Siˉmonˍ meh ve yehˬ hk'aw lo le mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ ve kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo k'ai leh ca caˇ-e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo teˇ hk'aˇ awˬ lo Maˍriˆ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chi awˬ le yawˇ hui awˬ shaˉ hawˉ jaˇ ve sha hawˉ, naˍ manˇ hawˉ naˉ neˬ le te k'aw yuˬ-e laˇ leh awˬ, naˍ manˇ hawˉ oˇ ve aꞈ dawˆ hkuˇ leh awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui sheh aꞈ shehˍ piˇ ve, hk'e te leh yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh te leh awˬ hk'e suhˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ k'oˆ ve naˉ neˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ naˍ manˇ hawˉ ve awˬ hpfuhˇ chi hk'aˬ ma hpfuhˇ le k'oˆ k'o, yawˇ hui oˇ htaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shawˍ k'o, deˍdaˍriˆ k'oˆ ve le, oˇ ve 300 cawˇ-a ve ceˇ. 300 oˇ ve chi awˬ hk'e leh teˇ hk'awꞈ ma kanˉ te ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ teˇ hk'awꞈ ma kanˉ te leh haꞈ shaˉ laˬ ve hpu hpehꞈ ve ceˇ. 300 k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ naˉ neˬ le. Shawˍ a nyi teˇ hk'awꞈ ve, teˇ hk'awꞈ ma kanˉ te laˬ ve awˬ hpfuhˇ oˇ hk'e cawˬ hawˍ ve k'o naˉ neˬ le. Hk'e te leh awˬ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi yaˇ miˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma te naˍ manˇ hawˉ aꞈ hk'e le yehˇ baˬ ve le. Chi nawˬ hawˉ a leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ pehˬ piˇ k'o lehˬ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, nawˬ hui piˇ hpehꞈ ve, nawˬ hui te hpehꞈ ve k'o naˉ neˬ le. Hk'e te leh, chi Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ chi htaꞈ taˇ deˇ. Ngaˬ htaꞈ tuˍ laˇ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon naˍ manˇ hawˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ taˍ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw hui lehˬ, nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ, chi Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve awˬ lawn teˇ chi awˬ hk'e shu daꞈ ve yoˬ le. Keu a ve hk'e k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 26 ka naˉ 6 te leh 13 awˬ hk'aw kaꞈ chi ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ nawˬ hui k'oˆ maˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ le, yaˇ miˇ awˬ lawn, yaˇ miˇ chi ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ peuˬ le. Hk'e k'o hk'e chi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ tuˬ ve awˬ pon yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ naˍ manˇ hawˉ shehˍ piˇ ve ceˇ maˇ. Hk'e chi suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ chi ve naˍ manˇ hawˉ shehˍ piˇ leh le, suhˉ peuˬ awˇ nyi k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ hpeh k'ai leh awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh le, yaˇ miˇ chi awˬ leh meuˇ yawˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ yawˇ naˍ manˇ hawˉ g'a shehˍ piˇ taˉ ve naˉ neˬ le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh awˬ hk'e le maˇ shiˍ sheˍ htawˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma chi ve chaw yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve hk'e le, G'uiˬsha haꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve nyi ma htaꞈ pa taw leh yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ sheˉ lai naˉ neˬ le. Teˇ hk'awꞈ ma yawˇ kanˉ te g'a taˍ ve naˍ manˇ hpfuhˇ, naˍ manˇ oˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ sheˉ lai. Yawˇ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ shehˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh awˬ, haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ chi hk'e maˇ piˇ, oˇ hk'e maˇ piˇ, chi hk'e maˇ taˆ, oˇ hk'e maˇ taˆ k'oˆ k'o k'oˆ tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ hui tsuhˇ beuꞈ chi awˬ hk'e leh laˇ oˇ ve, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ nyaˍ chehˇ ve le, hpu taˇ keu la, chi hk'e keu la, oˇ hk'e keu la k'oˆ ve chi G'uiˬsha hk'aˬ ma awˬ bon suhˉ naꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ na g'a ve pa taw leh kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve chi, hk'e leh ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ tuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ nyi a nyi le, yawˇ yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ htaꞈ yawˇ yaˇ miˇ haˉ ca gaˇ ve k'o leh, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ kaꞈ yawˇ caˍ vuiˬ caˍ piˇ ve, vuiˬ piˇ ve oˇ hk'e hk'a shuˍ le, nawˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ nawˬ haꞈ ve nyi ma cawˬ laˇ k'o, nawˬ geh cawˬ taˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ sheˉ leh piˇ haˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ ve nyi ma cawˬ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui leuˉ leh awˬ hk'e maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, peuˬ leh awˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te taˉ le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na shaˍ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ yawˇ awˇ ceuˬ te taˉ ve yoˬ ceˇ. Awˇ ceuˬ te taˉ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, suhˉ peuˬ awˇ nyi awˬ hk'aw lo le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 4 te leh awˬ hk'e 20 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ le, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ le, awˬ leh meuˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ maˇ caˇ sheˍ htaˇ, yawˇ awˬ to hkehˉ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ keu leh hpaˉ ceꞈ yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ htaꞈ awˬ ve aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ leh awˬ cawꞈ cehˬ nyi a hpaˉ ceꞈ tsuhꞈ leh awˬ hk'e awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh aꞈ tsuhˇ piˇ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ chi awˬ k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve hkui sheh aꞈ nawˬ taˇ tsuhˇ laˇ, ngaˬ ve oˉ k'oˍ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh aꞈ tsuhˇ laˇ k'oˆ leh, Peˍtruˆ chi oˇ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e nawˬ iˉ kaˆ hehˉ peuˬ k'o hk'e leh awˬ to hk'e daꞈ kehˬ peuˬ, nawˬ ve hkui sheh ceh tiˉ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve, yawˇ hui oˇ teˇ co-e htaˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ chaw shehˇ suhˍ deu hpehꞈ ve pa taw leh yaꞈ k'aw te toˇ k'o hk'e jeꞈ meuˇ hpiˇ ngawˇ e ve naˉ neˬ le hkui sheh hk'e k'o, yehˬ hk'aw maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, oˇ ve iˉ kaˆ tsuhˇ tuˬ ve g'a tehˬ piˇ ceˇ. Iˉ kaˆ oˇ hk'e hkui sheh tsuhˇ leh loꞈ e ve naˉ oˇ hk'e ve awˬ liˇ cawˬ ve hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh aꞈ tsuhˇ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui yawˇ yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le chi. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ Jawˇmawˇ kaꞈ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ hui ve hkui sheh aꞈ tsuhˇ laˇ ve hk'a shuˍ nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e te daꞈ k'oˆ a ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ ve, awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw shu awˬ ceˬ g'a te piˇ ve k'oˆ ve le. Chi beuꞈ nawˬ hui chaw mvuhˇmiˬ hpawˇ uˉ peunˍ ve hk'a shuˍ, bon kanˉ suhˉ kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ awˬ hoˉ aˉ yaˇ uiˍ ve k'o, awˬ hawˉ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ehˉ teˇ g'aꞈ g'aˇ lehꞈ ve, awˬ hawˉ kanˉ te paˍ teˇ g'aꞈ g'aˇ lehꞈ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve maˇ cawˬ piˇ. Nawˬ hui awˬ hoˉ te ve k'oˆ ve chaw shu ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Shu ve awˬ ceuˬ te tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ le, G'uiˬsha tcuh laˇ ve ngaˬ hui tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ shiˍ tuˬ ve, shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hkui sheh aꞈ tsuhˇ piˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hkui sheh aꞈ tsuhˇ piˇ ve, henˇ yuˬ tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, yawˇ le yawˇ ve saˍ laꞈ G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ kaꞈ, chi hk'e te ve chaw neˇ chaˆ ve k'o naˉ neˬ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve, hkui muiˬ caˆ muiˬ ve maˇ cawˬ naˉ neˬ le, a shu yawˇ awˬ to taˍ nehˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ maˍ piˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi a shu yawˇ awˬ to taˍ nehˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aꞈ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hoˉ nawˬ te gaˇ ve chaw lehˬ, shu ve awˬ ceuˬ g'a te tuˬ ve, te tuˬ loˍ ve htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a seˍ hkanˍ cheˇ maˇ hkawˇ k'o hk'e leh le awˬ ceˬ te ve, chi ve htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Neˇ hui ngaˬ hui chaw yaˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha maˇ yehˇ laˇ k'o, neˇ hui chaw maˇ hpehꞈ la naˉ neˬ le. G'uiˬsha chi yawˇ yehˇ gaˇ ve chaw htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ nyi ve, awˬ kiˇ awˬ naꞈ nyi ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nyi ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ ve nyi ma shaꞈ nyi ve k'oˆ ve le. Chi jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ le jawˇmawˇ te tuˬ ve awˬ pon le, Saˍmo-eˍlaˆ k'ai tcuh leh, chi Daˍviˆ aꞈ naˍ maˇ ca pfuhˍ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Daˍviˆ ve awˬ viˉ paˍ suhˍ g'aˇ chi awˬ hk'e leh le Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ, chi teˇ hkui ve awˬ co-e k'o awˬ hk'e leh maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'uiˬ naˉ neˬ le, bon jiˇ bon mvuhˇ hk'e ve aˉ yaˇ cawˬ ve, awˬ kiˇ awˬ naꞈ kaꞈ daꞈ ve, maꞈ bawˆ hpawˇ kaꞈ cheuˬ ve oˇ hk'e ve Saˍmo-eˍlaˆ oˇ hk'e Daˍviˆ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'oˆ leh teˇ g'aˇ oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ naˉ neˬ le, awˬ kiˇ awˬ naꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, nawˬ awˬ kiˇ awˬ naꞈ htaꞈ taˇ nyi, awˬ htaꞈ hpawˇ taˇ nyi, awˬ hk'aw hpawˇ nyi k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ ehˉ chi awˬ hk'e leh yawˇ liꞈ kaꞈ maˇ g'a henˇ, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ heh puiˉ hk'awꞈ tiˉ chehˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ shawˍ baˬ ve, yawˇ ve awˬ pa kaꞈ yawˇ htaꞈ shawˍ baˬ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, yawˬ ehˉ hawˉ leh awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ, liꞈ hkawˇ k'ai leh chiˇ mvuh ve le, yawˇ ve teꞈ suhˉ k'awꞈ ehˉ hteˇ a leh awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le le yawˇ yawˬ hawˉ chehˇ ve mvuhꞈ nawˉ lehˬ ve, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ mvuhꞈ nawˉ lehˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ lo k'ai ve a, yawˇ chi awˬ hk'e liꞈ hkawˇ ehˉ k'awꞈ te ve naˉ neˬ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui lehˬ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh, yawˇ chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ tiˉ k'a ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ neˬ le. ဘုရားသခင် စိတ်တော်နှင့် တွေ့သောသူ k'oˆ a ve mehˍ le, liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ jaˇ ve chaw k'oˆ k'o hk'e Daˍviˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, jawˇmawˇ Daˍviˆ. Oˇ hk'e k'oˆ a ve hk'a shuˍ yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha chi awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi, awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve hk'e k'o, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to nuˇ nehˬ taˍ nehˬ, nuˇ nehˬ taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e leh, Saˍ lonˉ uˉ te maˍ awˬ htoˇ le, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hpawˇ ve teˇ hkui yawˇ tuˉ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ. Saˍ lonˉ ve yawˇ k'oˆ maˍ jaw ve, hk'aˬ nyiˇ pawˆ kaꞈ liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ g'uiˬ le, oˇ ve tzuhˬ dawˬ ve k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ g'aꞈ te g'a ve naˉ neˬ le, liꞈ hpu cuˇ yehˬ ca henˇ la ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ, Saˍ lonˉ k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e te piˇ a le k'o, yawˇ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ a ve ceˇ. Neˇ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve chi Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw maˇ mawˬ jaw le. Yawˇ hui awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ henˇ peuˬ ve, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ yaˇ mehˍ le, saˍ laꞈ tsuhˇ piˇ maˇ heˆ. Liꞈ henˇ cuˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ bawehˆ yuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ htaꞈ le, saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ hkui sheh tsuhˇ piˇ ve shu ve awˬ moˍ hk'aw g'a mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve awˬ ceˬ te piˇ tuˬ ve awˬ pon maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Saˍloˉ yawˇ awˬ to kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ kaꞈ maˇ na laˇ k'o kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ a ve yoˬ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ k'o lehˬ le, yawˇ oˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve aꞈ g'a kaˇ jaw ve yoˬ le. Yawˇ awˬ ceˬ te tuˬ ve aꞈ le, oˇ hk'e yawˇ maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ k'o tuˉ awˬ pa awˬ nyi htaˇ yaˇ teˇ g'uiˬ hkui sheh tsuhˇ piˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ e awˬ nyi htaˇ tsuhˇ piˇ ve kaꞈ g'a mawˬ jaw ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ k'o, teˇ hpaˍ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'o, chi suhˉ peuˬ awˇ nyi, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui Liꞈ hpu g'aw, Liꞈ hpu henˇ ve te ve, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve te ve bon yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui teˇ nyi teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te aˉ ve hk'e le, ceˇ caoˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, yawˇ hui ve ceˇ caoˬ saˍ laꞈ, yawˇ hui ve bon kaˇ teˇ g'uiˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hkui sheh tsuhˇ piˇ ve kaꞈ g'a mawˬ jaw le. Teˇ hpaˍ ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw ve htaꞈ nyi leh awˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ chi hk'e le te k'o tuˉ maˇ heˆ le. Nawˬ hui henˇ yuˬ leh te gaˇ k'o, nawˬ hui a loˍ aꞈ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te maˍ laˇ ve aꞈ pa taw leh nawˬ hawˉ chi ve awˬ hk'e leh te piˇ kaꞈ maˇ yaꞈ aw le. Nawˬ hawˉ kanˉ te chehˇ ve nawˬ ceˇ caoˬ saˍ laꞈ hpehꞈ hkawˇ htawˇ kaꞈ le, nawˬ hawˉ ve bon kaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ le nawˬ hkui sheh tsuhˇ piˇ teˇ htaˇ yawˇ hui chi ve le ngaˬ hui peuˬ aˉ ve awˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e htaˇ ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi htaˇ le ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ, ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ yawˇ uˉ peunˍ a leh, le yawˇ yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ ve hkui sheh tsuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve ceˇ caoˬ saˍ laꞈ kaꞈ ngaˬ hkui sheh chi hk'e te tsuhˇ laˇ ve law k'oˆ a laˇ ve, teꞈ tsuhˇ oˇ ve maˇ k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ le nyi ma hk'aw g'a hkanˍ caˇ jaˇ mehˍ le nawˬ hui awˬ hoˉ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw nawˬ hui awˬ hoˉ teˇ hpaˍ chaw le oˇ ve chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ leh a meˆ piˇ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui ve taˇ heꞈ, nawˬ hui ve taˇ heꞈ te ve chi awˬ hawˉ ve chaw teˇ g'uiˬ chaw nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve law k'o le, oˇ hk'e ve oˇ teˇ maˬ ngaˬ kaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ hoˉ naˍ teˇ g'uiˬ chi oˇ hk'e te tuˬ ve aꞈ nawˬ hui taˍ nehˬ ve aˬ seˍ hkanˍ ve k'o naˉ nyi le, taˍ nehˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, aˬ seˍ hkanˍ ve k'oˆ ve chaw awˬ ceˬ te piˇ ve, loˍ ve teˇ g'aˇ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nehˉ hui awˬ hawˉ kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ chaw le nawˬ hui hk'oˆ aˬ taˆ e hkanˍ te ve k'o naˉ nyi le, nawˬ hui aˬ maˇ dawˇ cawˇ leh chi hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ ca te ve oˇ hk'e ve maˇ cawˬ le. Nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ve, nyi leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chi ve awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, awˉ lawˉ pui teˇ maˬ le, yawˇ suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ awˉ lawˉ pui teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ geh pawehˇ cawˬ caˇ ve le. Pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ htaꞈ aꞈ piˇ paˍ, ngaˬ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, nawˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ chi ve aꞈ tuˬ leh ngaˬ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hpehꞈ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tuˬ leh awˬ hk'e, yawˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ piˇ a ve ce, yawˇ caˇ leh, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ te tuˬ cawˬ ve k'o nawˬ te loˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ loꞈ e leh, neˇ haiˬ loꞈ e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ ve awˬ pon, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'uiˬ geh awˬ ca jeˬ daꞈ e leh tawˆ k'ai ve le. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh pawehˇ cawˬ caˇ taˉ ve Chi ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui teˇ ha pa k'o teˇ pawˆ pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ g'aw leh liꞈ hpu g'aw leh k'oˆ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ chi ve nawˬ hui hkaoˍmonˇ k'oˆ ve chi ve lehˬ ngaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a suh tuˬ ve ngaˬ ve awˬ shaˍ awˬ ta hpehꞈ ve k'oˆ ve, hk'e k'o, saˍ-piꞈ g'uiˬ chi ve awˬ hk'e leh ngaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ pon ngaˬ awˬ suhˍ g'a sheˆ taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui caˉ k'oˆ leh awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e k'oˆ maˍ piˇ taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, neˇ hui gaiˇ gaˬ naˆ k'oˆ naˉ neˬ le, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ moˍ leh teˇ moˍ maˇ hawˍ daꞈ teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pawehˇ cawˬ htaꞈ nawˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ g'aˇ k'o hk'e leh taˇ caˇ k'oˆ leh maˇ caˇ tcuh ve ceˇ cawˬ awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ k'oˆ ve chi awˬ hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ g'uiˬ leuˉ leh caˇ cawˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, nawˬ leh venˇbaˆ te g'a kaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh awˬ hk'e nawˬ awˬ to chi pawehˇ cawˬ awˬ hk'aw lo caˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve ceˇ cawˬ awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh teˇ hpaˍ k'o hk'e leh mehˇbaˆ a shu yawˇ ve ceˇ cawˬ awˬ hk'aw ceh iˉ kaˆ tuˬ a ve chaw ceh tiˉ caˇ tcuh ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw k'o maˇ caˇ tcuh ve kaꞈ laiˉ ceuˬ ve chi awˬ hk'e leh teˇ moˍ leh teˇ moˍ chi te ve awˬ hk'e leh maˇ shuˍ daꞈ le. Oˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e leh caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ ve ngaˬ hui ve g'a hkanˍ cawˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ, ngaˬ hui g'a na cawˇ ve ngaˬ hui ve awˬ to awˬ pon yawˇ na leh yawˇ hkanˍ suh laˇ ve, oˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ ve aꞈ pa taw leh caˇ ve hpehꞈ ve yoˬ ce le. A shu kaꞈ maˇ keunˍ maˇ taˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw k'o taˇ caˇ, oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh, chi ve ngaˬ hui teˇ ha pa le le pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ leh awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh ca taˍ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Chi ve awˬ lawn hk'e hk'aˬ kaˬ lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ peuˬ leh awˬ hk'e, oˇ teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh yuˬ le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ tsuhˇ baˬ piˇ tuˬ ve g'aˆ maˇ kuˬ sheˍ htaˇ le, yawˇ htaꞈ shehˆ pawˆ tsuhˇ baˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e maˇ te k'oˆ leh awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Hk'e te leh awˬ peuˬ leh awˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Geˍseˍmaˍniˆ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw k'oˆ a law le. Maˇ hkawˇ k'o Geˍtaˍseˍmaˍ uˇ yeˬ k'oˆ a law le. Oˇ kaˬ lo Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon ca lawˬ e ve le. Oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ suhˍ k'ai taˍ ve yoˬ le. Peˍtruˆ, Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ, Yoˇhanˬ le yawˇ hui suhˍ k'ai leh oˇ kaˬ lo bon ca lawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi bon ca lawˬ e ve peuˬ leh awˬ hk'e k'awꞈ k'awꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ shaw tcuh k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ zuhꞈ meuˉ k'aˍ ve aꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ ehˉ 41 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ ka naˉ ehˉ 42, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh, Ngaˬ pa-oˬ, kawˇ chi htaꞈ ngaˬ maˇ dawˬ leh ponˬ maˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ bon k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. Chi ve nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon ca lawˬ, yawˇ aꞈ aˬ meuꞈ teˇ hkui k'o shu ca hpeh la ve yoˬ. Yawˇ shiˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ g'a te ve aꞈ pa taw leh, yawˇ chi awˬ teˇ ha paˍ sehˉ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve, teˇ ha paˍ sehˉ chaw chaw yaˇ hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve aꞈ pa taw leh naˬ puiˉ ve meuꞈ puiˉ ve, oˇ hk'e naˉ neˬ le hk'e k'o yawˇ kaꞈ shu laꞈ ka hk'oˆ yawˇ aꞈ hpeh dawˆ leh laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve k'oˆ ve chaw yawˇ shiˍ a ve, yawˇ suhˍ taˍ ve awˬ pa taw leh yawˇ maˇ hpehꞈ gaˇ le. G'uiˬsha awˬ nawˬ ponˬ g'a k'o ponˬ laˇ sheˍ k'oˆ leh lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ laˇ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi teˇ hkui kaꞈ yawˇ bon lawˬ aˉ kuiˬ haˉ pui suhˍ oˇ ve chi Keˍtaˍseˍmaˍ le laˇ awˬ hkawˇ k'o, Keˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw cawˬ taˍ sheˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ ca guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ taˉ kuiˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui yawˇ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ a law le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ ca guiˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a oˇ ve oˇ kaˬ lo ca guiˇ chehˇ sheˍ law le. Hk'e k'o awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ bon lawˬ taˉ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yawˇ hk'aˬ hk'e taw taw le k'oˆ k'o, kuiˬ chi awˬ suhˍ hk'e le te tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o chi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ca dawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chaw nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ leh awˬ hk'e hkui g'a hkanˍ caˇ laˇ k'o, chi awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ suhˍ hk'e le, kuiˬ teˇ hpaˍ chaw suhˍ geh te leh teˇ geh tawˆ la la ve ceˇ k'oˆ ma le. Chi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ hk'e ve awˬ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e taw nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve g'a hpuˇ taˉ ve k'oˆ ve oˇ ve chi ngaˬ hui suhˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi yawˇ shehˆ ma teˇ ma le chi suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ te taˉ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e Maꞈhtehˍ liꞈ 26 awˬ hawˉ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh hpeh yuˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh teˇ geh chehˇ a htaˇ le, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chaw yawˇ chi paw hkuˇ lonˉ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'uiˬ geh oˇ ve yawˇ hui oˇ teˇ co-e ve k'o, hpu 30 htehꞈ naˉ ne Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ caˇ leh awˬ hk'e hk'e k'o, paw hkuˇ lonˉ liꞈ bvuhꞈ paˍ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ teˇ g'aˇ le k'oˆ yawˇ hui maˇ suhˍ naˉ ne le. Hk'e k'o, ngaˬ boˆ nuˇ ve chaw teˇ g'aˇ oˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Ngaˬ oˇ hk'e te boˆ nuˇ a laˇ k'o, nawˬ hui haˆ ca hpehꞈ laꞈ k'oˆ leh, teˇ naꞈ kaꞈ le Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chaw paw hkuˇ teˇ g'aˇ jehˬ daꞈ ve awˬ pa taw leh, oˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ kuiˬ lo laˬ leh awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve yoˬ le. Hk'e teˇ geh g'aw shaˍ le Liꞈ hpu awˬ hk'e leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 49 le, oˇ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ cawˬ haˉ k'ai leh, Jawˇmawˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ boˆ nuˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te boˆ nuˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi yawˇ maꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ laˬ ve awˬ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ haˉ hpehꞈ shiˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e leh, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo chi Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh aˉ htaw yuˬ tawˆ leh, oˇ ve paw hkuˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ aˉ htaw chaw a laˇ ve chi naˍ paw teˇ paˉ cheˆ e ve yoˬ ceˇ. Naˍ paw teˇ paˉ cheˆ e ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi naˍ paw oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e leh k'awꞈ yuˬ nehˉ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 52 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve aˉ htaw htaꞈ awˬ hpui awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'awꞈ keu-oˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ htaw hk'a yehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, aˉ htaw htaꞈ pa taw lu k'ai ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh awˬ hawˉ 53 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ 12 moˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ geh peu laˇ tuˬ chi beuꞈ ngaˬ Awˬ pa geh lawˬ maˇ g'a tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ oˇ hk'e lawˬ ve k'o, chi hk'e g'a hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te biˇ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, le Peˍtruˆ yawˇ paw hkuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ naˍ paw htaꞈ chaw hpehˇ piˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ g'awˇ nehˉ peuˬ leh, chi ve aˉ htaw pfuhˇ ve chaw aˉ htaw leh g'a suh ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le. Hk'e k'o, naˆ taˆ ve chaw chi kaꞈ naˆ te leh g'a suh la ve, aˉ htaw pfuhˇ k'o aˉ htaw g'a suh la ve le. Hkehˍ te paˍ, hkehˍ te paˍ k'o hkehˍ te leh awˬ leh meuˇ yawˇ aꞈ kehˉ cheuˬ ve chaw suh la ve k'o, nehˉ hui chaw yaˇ chawˇ chawˇ k'oˆ a ve tawˇ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ bon lawˬ a k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maꞈ moˍ 12 moˍ hk'a gaˬ peu laˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ oˇ hk'e maˇ lawˬ ceh htaꞈ ma te k'oˆ k'o hk'e, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ pon yawˇ te ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ teˇ haˉ yawˇ htaꞈ shu hpeh k'ai leh awˬ hk'e shu teˇ haˉ maˬ lonˉ dawˆ na cehꞈ na piˇ ve yoˬ. Ceh le hk'e k'o chi ve awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ, laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh sheˍ htaˇ, chi teˇ suhˉ kaꞈ ma awˬ pon te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi hk'a gaˬ gaˬ naˉ ne, suhˉ peuˬ awˇ nyi hk'a gaˬ naˉ ne le hk'e-o, k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e chi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi ngaˇ nyi k'o laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve naˉ ne le, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o yawˇ tuˍ hpfuh hk'aw, tuˍ hpfuh hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ piˇ taˍ ve suhˉ nyi k'o k'awꞈ teꞈ tu la ve naˉ chi ve k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e shawˉ teˇ suhˉ k'awꞈ caˉ leh awˬ naˉ le hk'e k'o chi ve nehˉ hui bon yaˇ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ ve suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve le hk'e k'o a shu yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve le hk'e k'o, laˬ tuˬ ve suhˉ nyi k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ naꞈ mvuhˇ nyi maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ le g'aˇ uˍ caˇ leh awˬ, g'aˇ uˍ teˇ g'uiˬ g'aˇ uˍ oˇ ve aˬ tuˆ te a ve law le nyi, g'aˇ uˍ awˬ tehˬ tehˬ ve kaꞈ g'awˆ faˉ leh ca oˇ ve ca ca nyi tuˬ ve naˉ ne le oˇ hk'e te piˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ oˇ ve aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ leh awˬ Maˍriˆ Maˍkaˍdaˍlaˆ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ a kuiˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˉ a ve le, maˇ mawˬ ve naˉ yawˇ ve awˬ to a hk'e te leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ yawˇ a haꞈ ve chaw teˇ g'uiˬ g'aꞈ ca ve le. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ nehˉ hui chi awˬ hk'e leh awˬ heˆ te maˍ piˇ ve naˉ ne le g'aˇ uˍ faˉ leh awˬ hk'e g'aꞈ ca ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve oˇ hk'e te piˇ ve le. Yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ na g'a tuˬ ve awˬ pon naˉ ne le oˇ hk'e teˇ naꞈ oˇ hk'e te leh awˬ hk'e teˇ geh bon lawˬ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hk'awꞈ le kaꞈ oˇ hk'e te piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e te piˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw ceh te g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui teˇ hpaˍ k'o a tcuhˉ heh puiˉ hk'aw oˇ ve a tcuhˉ oˇ hk'e le suhˆ hteuꞈ ehˉ cawˬ ve naˉ ne nawˬ hui ca guˇ kuiˬ paˇ chaˬ hk'e ve laˇ oˇ hk'e le ve suhˉ veˆ hko hk'aw hk'e te kaꞈ te gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi htaˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Shawˉ pawˍ ngaˬ kaꞈ kanˉ g'a k'ai suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve le teˇ shaˍ g'uˇ hk'e k'o hk'e, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ ta shawˉ pawˍ kanˉ te ve naˉ le ngaˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi jehˇ a leh awˬ tehˬ leh awˬ yanˇ g'a k'o hk'e, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ taˇ awˬ k'o shawˉ teˇ suhˉ, suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi htaˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Bon uiˍ jaˇ awˬ lawˉ pui teˇ taw G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ taˍ ve le. Ngaˬ kaꞈ puiˉ jaˇ leh cheuˬ jaˇ leh suhˍ jaˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve teˇ hpaˍ nehˉ uiˍ laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suhˍ cawˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ g'uiˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'oˆ awˬ g'aˇ htehꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon uiˍ jaˇ hk'e k'o awˬ lawˉ pui teˇ taw chaw kaˬ lo jehˇ a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ miˬ sa taˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi awˬ lawˉ pui teˇ taw jehˇ a shaꞈ le. A mui k'awꞈ taˆ laˇ mehˍ. Bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.